Thessalonica mite henga Paul lekhathot nina, bung 2, danbei mihem. Chang 1. Sopite ho, i Pakaiyu Jesu Christa hung ding le ama koma i kikhop dingu thudola hichea hi nahenguva kahung tao ahi. Chang 2. Lhagao khat tou sei ahilouleh keiho sei hi ahi, tia thu kiseiya konin hijongle, keiho sut hi ahi, tia kei lekhathot khat tou ahima kon hijongle, lungling laoloi hih un. Pakai nikho chu ahung lhunga ahitai, ti gellou jenun, lungjong lunggim hih helun. Chang 3. Koima imachan kilhep lhahsah hih un. Ajeh chu lhahmangna hung lhung masa ding, chule dan susea chonsepa mangthah chapa chu hung kiphongdoh ding. Chang 4. Ama chun dou apat ding, Pathen minpu jouse le hou jouse chunga ama kichoisanga, Pathen houin sana jong hung touva hung kipathensah ding ahi nalaije. Chang 5. Nakomuva kaum laiya hiti thuho kasei jouse chu nageldoh lou u ham? Chang 6. Chule ama chu ama phattah a akiphondoh ding ipin akham ahi nanghon naheuve. Chang 7. Ajeh chu dan suhsetna thuguh chun tua jong hi na atoh jingsa ahi. Lahmanga aum kahsea hi atuh tanga khat uma ahibouve. Chang 8. Chule hiche teng chule dan susea chu hung kiphongdoh ding ahi. Ahinla Pakai Jesun akam hua ama chu atha a, chule ama hung kilah a chu asuhmang ding ahi. Chang 9. Hichepa hung chu Satan natoh dungjuiya thilbol thei thahat le melchihna chule jou thil kidang bol chengse toh hung kitho ding ahi. Chang 10. Chule amangthah ho chengse chu chonphat louna jousea doha lheplhah a um ahiuve. Hichu amahon huhhinga aumna dinguva ngailutna thutah chu alah lou jeh u ahi. 11. Chule hichena dinga hi Pathen in amaho chunga chu suhkhel lamvaina natoh alhunsah ahi. Chutia chu amahon thujou chu atahsan dingu. 12. Thutah tahsan louva chonset alunglam hijoho jouse thu kitan ding ahi. Huhhinga um dia lhendoh. 13. Amavang Pakai ngailut sopite ho, nangho chungchanga imatih chana Pathen thangvah hi kakin u kabol ding dol u ahi. Ajeh chu lhagaova kona thena, chule thutah chu tahsan vanga atil abula pat Pathen in huhhinga um dinga nangho nalhen u ahi. 14. Chule chuche lungngaito a chu i Pakaiyu Jesu Christa loupina chu chang thei dinga kathuhil u kipana thupha a nakou u ahi. 15. Hijeh chun sopite ho, pangdet jingun, kathusei u hijongle, lekhathot hijongle, kahilna chengseu hi abonchan tudet jingun. 16. Tun i Pakaiyu Jesu Christa amatah in, chule eingailua tonsot lungmonna le kinepna phatah lungset tah a eipeh a Pa Pathen chun nalung u monsih hen. 17. Chule thilpha bolna lam jousea le thupha seiya phutdet jingun. Pathen in athu ngailhah jousea dingin phatthei bohpeh tauhen.